Alleluia, Alleluia, Jesu Christus lumipad. Ula job ya kajing ya ukun lang rot Paskah Kristan ya ro ai ngo jing knya u Kristu kun lang rot lui laki lang rot u siu kuna ban pen ya sobat la ukpa. Alleluia, Alleluia, Jesu Christus lumipad. Ula job ya kajing ya pat kajing Kajing puli na kasiti benengkong jong Paulus apostol si Kristan hakorin. Kalenong kebakhatsan kadekot kebenengkong handuk bapara. Go para ngakwa menpenkan mau hapi ya ke gospel bangalai halap hapi. Ya ke bapi layok pediang badah ke bapi layeng scam. Ya pi lepen em da ke gospel. Lada pi bat scam ya ka kumba ngalai halap hapi. Lem kumta pi langej le no ngalai ti pateng nengkong ya kata ke bangaru ngalayok pediang. Bokres ulayap na kabentaki pop jungi. Katkum kijing tho. Balateb u bat katkum kijing tho. Ulami pahan hakasngi balai. Badio u dau kepas. Nang ta degi kat arngut. Hadin kata layo u da kisan spa angut ki para bangej barok lang. Bon naki kidang wat ladon ki balayap. Nang ta layo u dau Jacob. Nang ta deki apostol baro kadu ya baro layu u danga lakum uba kalor kaktin jong utrai. Kajing puli naga gospel katkum uyo ones. Kalenong ke bakhat saw kadekot ke bahan riu hadu bakhat saw. Ujisu la jubab hau ngalong kelenti kajing shisha bat kajing amdon bopoi sha kupa lait danga. Lada pitho yanga pitho ya kupa jongaru nadu menta pitho ya u bat pilih ya u. Upilip ulaong hau go kenran tepen se hangi yau kupa tang kata ngidon kam ujisu la jubam kata ngaladon rengkat bat pi henrei pimpat itu yang ngamo pilim utau balai yang ulai ya kupa te balai ken piong hapen hangi yau kupa hato pimnget bangalong hau kupa bat ukpa ulong hanga kiktin ki bangala keren hapi kimuan nanga ukpa ubaya sya anga ule mau yakine kikam to sungat yanga haba ngaong bang ngalong ha ukpa bat ba ukpa ulong hanga ne dakum ne to nget na kabenta kikam bangala le ngaya tho ya kajing shisha hapi utau banget yanga unle ikikam bangale dashisha unle wat kikam bakham krau namarba ngalet shaukpa nganle kat ba pipan haka kerteng jonga ba endup pan pau ya kubrom jong ukpa leng bau kun lada pipan ni nanga haka kerteng jonga ya kata nganle ka gospel jong utrai.